Lui sé, ngoluk nano akusin dung. Acha, okolok yamang lagidang luto? Yamang au okomye duga moi ko de bing ngok yamang. Aranak lagiye ne ansinak lagiye? Ansinak lagiye. Raijém solai pai no, raijém ka Google kadai. Ako ansinak de solai lamai mala. Solai pé lagi, arat pé lagi mai. Hello, Mising appíng kumpasudung, ngo dolu sé dung, ngoluk high school, ngok poriko high school rui sé program ako ildung, sém kangkapé gídung, ngoluk dolu sé Punsana Pun Naityo Homaj sémna onusthan ako dung, bulu protyek bosore ainé ainé onusthan irak. So, sé onusthan sém achok nolum silo léngkanye, odokké bulu oko program ildung, kalapé silo. Ngoluk dolu sok Punsana Pun Naityo Homaj lok committee dagam dak, bulu ainé program ildung dung. So, President, ngoluk gam kaki bé. So, oko oko onusthan idun, kapé solidun lukuto aji? Ngolu so, ngolu soman moman ko émna, ngoluk sé Disangmukh onchol sok, ko koneng ko, mane sonam sém. Aropé laleng gela kap kangkan pé soyepé émna sonam ngolu competition ko motung. Édíko aiyé so YouTube channel lokké nom ngolu ayang asung tolík dung. Punsana Pun Naityo Homaj lokké ngoluk dolu so, akoi dokké ngolu ajjol durak dokké ngolu natok kala sísané protyek bosore natok pati lage. Supak ajjoko ke 2-3 bosor ki dupo pati kuma dung. So ngoluk Romesh Mili kai bí duk, natok ajjoné natok ém aipé mola ngoluk dolu sém mépomon tani so kapé Punsana Pun Naityo Homaj silo kei bosor ki kabong? Silo airupé méponana longé sé ngolukké 17 bosor ki kabong, 17 nané, silo dibarkhik odhibeshon ko idung. So, dibarkhik odhibeshon sém, ngolu katak sula ngolu soman moman émnam ngolu sísané bíro bíro ope kolo ngolu songka mésanam anka mésanam koladung. Silo aipé mépodung, maloké silo lopé ngolu médík ngolu mélunga sin, édém dérko ngolu mépodung, aipé irga tarudung, saigér tarudung sé, apané, November, December aso ara lopé ngolu lékoda. Airupé kapé kangane ngolu dosok anyiko noluk ara lopé ngolu léngkanye. So, odo sin ngolu sé Mising ao through di ngolu noluk ara lopé kapé émna ngolu mépodung sa. Aru natok émyémílo ngoluk dolu sé angupé amin dung, Punsana Pun Naityo Homaj légang. Culture night da. Sin culture night da. So, aru dance competition solidung, ajjo léngkanye. Ngoluk dolu sok mumura sing kangkano segel gawam da, ajak tato. Sé nolu puja kato mane? Kato kapila? Ngoluk dolu sé puja. Oh, mane program soli luto rampila. Acha, bulu okko student bong, college student. Kabi kan nolu? Dolu so program iyém kam masuro? Ngolu to dolu so program iyém aipé mépodak. Karon ngolu town lo émbin program pamang no. Dolu so ngolu gelena kita ko program iyém lo, kangkolo. Mane dolu so asina wanda. Program solitila dung, arang éla gorom sini pela dung. Oke sé rui sé tella dung am dung, ali rui sé. Nolu tatparu lang? Kaparun kaparun? Acha. So, dolung sé program idung kam masuru? Aipé mépodak. Kabek lai. Dujon subek labang mépo bandu. Acha, omang sodune? Ngokké somang baru. Oh, bíkké so. Oi. Songka mane bé? Somara. Somara. Soye. Acha, bík sonam sin léngkan diye. Odokké, sim function idang mala. Kapai ya. Kapai. Bulu kato ukum rui dak tu, gílen ge tolok pa sopana. Dek din kika bom lang somana. Somana boje ikabo. Odokké rui sé, ngoluk nano akusin dung. Acha, lupo to, aosok doying. Aosém silo ngolu dolu so kaparungku baru. Mote mote bé gola. Sémmu pé okoidak. Appíng aya bila bopen, aosém. Mane asina odun. Asina odun. Asina odun. Aosém. Odokké ngoluk dolu sé silo sémpé somang nirman ko léngkandung kokang konéng sonam ko. Édém appíng baru sémpé réngamé kala aipé mépodak bonna. Acha, okolok yamang lagidang luto? Yamang au okkom ye dugamoi ko édé bí ngok yamang. Émdaggom. Doley, Pegu, oinu, oinu. Édé kérang lara. Ngok mébonam dé méluk si méluk si ma au okkom gíaboi ko édé bí ngok yamang. Pagru aiye. Na ngo pagdok laling ko tun. Aida. Ngolu pagdok amang asin dai mílo aidak. Asinom kalang. Obém solaila, raijém solaila dokin mílo aidak. Acha, asin dém kapé kapaye na? Asin dém, nok agom doki kapaye, bím kelaipé lagiye. Kapé kelaiye? Kapé kelaiye? Lupun don bo. Kelisupai, no dém bím ankal kapaye, bí asin dokko, agom doki lukinpé lagiye, agom doki tatkinda asin dém. Acha, aranék lagiye ne? Aranék lagiye ne, ansinék lagiye? Ansinék lagiye, raijém solaipai, no raijém kap gugol kadai. Ako ansiné dé solaila mai mala. Solaipé lagiye, aratpé lagi mai. Wasar kébang émna ngolu soman moman dém ngolu lokopé, ibon kula gídung. Dekki, ager taru sokko, ngolu maladung. Ako room no gíanam lai. Tanié agom no duye gomsi. Room no gíal dubonam dém lai. Agom no duye gomsi tanié. Gípa gomna kum lagi mai. Gípa gom lagi mai. Dolu gípa lagi. Abor ko tanda, abor ko ako. Dekki, takamé, ayo bukun kídém ala kídém monusun dodokka séko séko solu daksi, séko séko nito monu daksi, dukung kídém ayo monusun. Apin apun tol kita kota. ঠিক আছে। Ajok jarum sulak dei.